Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubweretseraninso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? The DC kupitirira ndi chilungamo kuwayimirira Malawi. Dzulo tinangoyamba nkhani ya ma mobile operators, network providers. Khalidwe lawo limene akuchita kuzunza Malawi muno Malawi, kuwabera ndalama zawo, kutenga masiku ambiri osawathandiza, kumangowauza kuti tidikilireni, tikufufuza, tikukukonzerani ndalama zanu. And this is a very, very bad behavior. When it comes to mobile banking, anthu ambiri akuzunzika kwambiri. And mkatikati mwa mobile banking tikafufuzamo anthu ena amene akuzunzika kwambiri ndi awo amatchedwa kuti ma agent. Ena anomukhoza kumangomuona agent ali mu chinyumba chokongola koma osaziwa mavuto amene akukumana nawo. Anthu awawo ati ENM komanso a Airtel akuzunza kwambiri anthu amene amatchedwa kuti ma agent. Mukanaziwa inu Amalawi ena inu simukudziwa, musamangosirira nyumba zija zikukongola ndi penti ya TNM kapena penti ya Airtel. Koma anthu amene ajawo ma agent aja akuzunzika kuopsa kuyang'ana ndalama imene amalandira ndi 1%. And 1% yotu amalandira yonse ikakhala ndalama yo from 0 to 150,000. Ndiye kuti alandira 1%. Koma ndalama yo ikamakwera lese from 200,000 kupita uko, ndiye kuti so 1% ija imasika. And that is why ma agent ambiri mwa iwo sakutukuka. Ena mwina ndi amene amapulumuka mwina ndi azimayi amakhoza kupezako mwayi wa banja kapena zibwenzi. Koma akangofika amuna awawa sakunamize ni Amalawi mobile banking ikuzunza anthu koopsa. Anthu amene ajawo tikawatenga size ya amene akhalira anzawo kunja, tikaenda maiko akunja, timaona ma agent ambiri akutukuka. But not in Malawi. Government yathu is not even taking mbali kufuna kuwathandiza anthu amene wasoka. Ilo tili ndi ma members of parliament who cannot consider this business to be viable business by bringing in malamulo kuzera ku parliament amene angamuthandize munthu amene amatchedwa kuti agent. Agent ngati sapanga madiru, ngati sapanga ka business kena pompo, ndiye kuti iyeyo basi azathera momo. So tinayenera tidziwe kunena kuti awa opanga za mafoniwa akuzunzanso anthu. Mwina ena nusimukuziwa akuzunza anthu. And business imene jamuione yachuluka kwambiri ma agent. Iyi ndi osakhala kuti chani kuti amapezamo ndalama koma kusowa zochita malinga ndi boma ililira chakwera, boma losokonekera koopsa. Ngakhale olo anzace amene amapemphera nawo ku assemblies akumusasa. And that is why over the years simuzaona a Assemblies of God akupita ndikukacheza ndi chakwera. Ngati amapitako samapitako ngati chalichi, amapitako ngati anthu amene ali azinzace. Chifukwa ngatinso kuli mpingo umene unaonongedwa ndi chakwera amene waliwonongera zikoli, ndiye ndi wa Assemblies of God. Mpingo wa Assemblies of God, that is why sumalankhula ma statement okhuza ndi iye uja. Nkhaza zimenezi akupanga Amalawi izi chakwerazi sikuti anaziyambira lero, anaziyambira pakale. So timafuna tikuzuzuleni inuyo ma services providers kunena kuti munayenera kuchita consider ndi mmene ziko laonongekeramo, ndi mmene kwachairiri munayenera kumuchita consider agent. Agent ngati akufuna kupeza ndalama zambiri, ndiye kuti ngati munthu wabweresa 500,000 amamuuza kuti aidule kafolo, aidule katatu. Koma kungoidula yeseja kamodzi ndi kamodzi, ndiye kuti kumeneko ma 1% aja amakhala osikiratu kwambiri. Munayenera muganizire. And ena amene akuyenera kuganizira anthu awo ogwira ntchito ndi amwenye komanso mabulundi. Mwina mabulundi pang'ono amachita consider, koma amwenye akuzunzanso anthu kwambiri Amalawi.
no wonder anthu aja anapanga ma demonstrations kupita ku parliament ndi cholinga kuti akakwezeredwe malipiro awo. Inu simungakhulupirire kuti malipiro a munthu amene amagwira ntchito kwa mwenye ndi 60,000. 60,000 munthu akalipire renti, 60,000 munthu akagulepo chimanga, 60,000 munthu apitise ana ku sukulu, 60,000 ayang'anire zonse za pabanja, ama extended families. Lero tikunena pano anthu ambiri antawoni anasiya kupita kwawo kumuzi kukacheza. Sizili ngati zakale zija kumanena kuti ati achimwene akutawoni, asisi akutawoni abwera lero. Ayi, lero ndi pamene no katundu malo mochoka kutawoni mabredi kukasiya kumuzi. Lero ndi akumuzi aja akutenga no zinthu kukamusiyira mwana mtawoni. Zinthu zinasintha kwambiri, amalawi akuzunzika kopsa. So kairo tili ndi boma limene mitu yawo onse amene president, ma ministers, members of parliament, mitu yawo si kuyenda bwino. Chifukwa amene ajanda amene anayenera kumachita kumapanga malamulo, kuwauza amwenye, kuwauza ma businessmen, kunena kuti kumalawi kunoko ngati mukufuna kuti mupange business, mitengo yolipirira anthu yoyambirira ndi ma salaries. Koma amakhonza kubwera kunoko tu azungu amakhonza kubwera kunoko kuti ampase munthu salary, koma boma limalesa amanena kuti ya mukampasa salary imeneyi ndiye kuti boma anthu awo uje ziko lino anthu awukira. Sikuti ati zimenezi amangopanga tu amwenye waya, amapangisanso ndi aboma, because aboma ambiri ndi anthu okuba kwambiri, anthu a corruption, amangoganizira za iwowo. Akuboma kwa amangoganizira za iwowo, akaona kuti akulandira ndalama basi. And instead of bringing in a conducive environment in terms of salaries, amene wawa aboma awande amene akukhomereranso amalawi. So tikukhala muziko limene aboma sakutengapo china chilichonse. Aboma alibe nafe ntchito, ngati anthu andale amakhala nafe ntchito nthawi ya kampeni kufuna mavoti. Koma chilungamo chake nchonena kuti onse amene akugwira ntchito kuma hardware, mashopo amwenye, kwina kulikonse anthu akuzunzika kopsa. And that is why mukaona anthu akulira, musadabwe anthu akulira chifukwa cha mmene zinthu zilili muno Malawi. And parliament tikunena panopa ikusiriza ntchito imene akufuna kugwira session imene iyi parliament isekedwa. Ngati malamulo amene wasapangidwa ndiye kuti amalawi be azapitirira kukhala pa mavuto, amalawi azapitirira be kulira. Koma ayi ndithu zimene akutengera ku parliament ati ndi age bill, imeneyo ndi imene ya moto. Malo kuti apange malamulo okomera ziko, apange malamulo osakhala omuchita target munthu, akupanga lamulo lomuchita target munthu chifukwa chokuti mwina akumuopa nkhanza zokha mu ulamuliro umene uwa chakwera. Andi ineyo ninakuuzani inu mavenda, lero litapita ni mucheni masite mukapeza kuti mashopu ama Chinese amwenye aseka. Linakupasani warning kunena kuti kodi pakati pa inu ndi boma amene akuyenera kupanga mitengo ndi ndani? Iniyo siku lija makhala magulu kumapanga mitengo yokuti ati muzikagula mabero mwa Chinese ndikuuzana kuti ayi tikayigula 80,000, iyi tizikayigula 150, mukuyiwalira kunena kuti ndalama zimene amagulira maberozo sizaboma. Makobiri anali yache, ma US dollar anali yache. Lero ndiye boma likakunamiza ni kuti apangani magulu ano mupange mitengo. Malo kuti iwo akanayitengera nkhani ku parliament mmene anthu aja amunapita kumene kujako ngati mavenda, akanayitengera nkhani ija kupita nayo mu parliament, both sides akakambirane. Koma iwo anakuza ni kuti ati kutapirani madola, musadandaule komanso tiauza amwenye akusisireni zinthu, tiauza ma Chinese asise mabero, akuiwalira kunena kuti nawonso anthu achapobwera kuchokera kwawoko anabwera kuno kuti azipanga ma business azipeza ma profit. Lero mwapangira mitengo ndeyetu aseka mashopu awo. Ichi ndi chiyambi cha mavuto chifukwa onse amene amadalira kugwira ntchito kumeneko ngakhale amalandira ndalama zonyenyeka, ndiye kuti zinthu zavuta mabanja mwawo, ntchito zawo zatha. Aseka mashopu awo kufuna kuti boma auze kuti kodi kusisa kumene tikusisaku ndalama ya pamwambayi muti muzitipasa ndinu kapena mashopu wandi achakwera ndi ambuya ochokera kwanu kumalepo.
zimenezozo ndi zimene zibwerese mavuto ambiri a economy muno m'Malawi. Ndiye kuti zinthu zipitirirabe kukwera, zinthu zikhalabe wesi muno m'Malawi. Chifukwa chake kubomako kulibe kwa anthu anzeru amene saganiza, ndipo even ma institutions ya boma akuzunzika koopsa padakali pano. Patapita ni ku Zuzu Government Secondary School achita kutengeratu wamkulu wa za maphunziro ku Zuzuko ku Northern Region kuyitana ma headmasters ama skulu onse kukapita ku nsonkhano ku Katoto ndi kukagwirizana kuwapempha kunena kuti muzitipasa ndalama zokuti tizithandizira Zuzu government. Ndalama zonse zadyedwa, even ORT kulibeko, madeisi ndi awakumangoba makobiri pena pali pose chifukwa cha chiwewe chochokera kumwambako kuntundako. Usogoleri wovuta kwambiri, usogoleri umene ulibe masomphenya. Andinu Amalawi mukuyenera musamale, zili ndi inuyo mubwerezeso zimenezi, muzibwereze izizizi. Muzalira makamaka a polisi ndi amene ene ali pasogolo kumafuna ati kumakhala nawo side yomafuna kumabera mavoti. Ndinu anthu omvesa chisoni, andingati kuli anthu ena omvesa chisoni kwambiri ndi a polisi kumbali kuchokera ku nyumba zawo zogona, salary yawo, uniform yawo ndi a polisi. Koma muli jigiri kumanyamula anyamata opanga zankhanza zigawenga za MCP, kumapasa ma uniform kuti azivala, kumabakira boma. Mkuyiwalira kuti muli ndi ma families yanu kumuzi kwanuko amene akuzunzika koopsa. Kodi tunjala ikabwera kuno ku Malawi, mavuto akabwera kuno ku Malawi, saagwiratu a DPP okha, a Ford, a UDF, saagwiratu a Malawi okhawo, agwira wina aliyese kuphatikiza wa MCP. So ziko lino likufunika kuti lipemphereredwere mwapadera. So kairo tili ndi mazibusa athu afeki amene angofuna ndalama. So kairo tili ndi ati khaya paki imene inakonzedwa kuti izitha kulankhulapo zina ndi zina zimene zikuakhuza Amalawi. Koma iwo chimene akuziwa ndikupita ndikukakumana ndi president ndikumakangodya kumene kujako mapwemvu kuba makobiri, kupasana makontrakt, kupasana zinthu, kulanda malo ayenyake. Andi iyo landa maloyi mukuyenera musamale nayo kwambiri. Mungakafike ni size yokalanda malo akwasendeza zache wasendeza kuwalanda ndithu malo ananthambwe, malo okuti ali ndi injunction, komanso malo onso ali ndi lease ndikuatenga anyamatanu. Koma ndiye mwathamangatu kwambiri, mwathamanga ziko mwafuna china chilichonse chikhale chanu. Komatu ziko ilili mukapusa kamene tikapusa Amalawi, ziko ilili kuzachitika nkhondo, kuyambika civil war. Chifukwa sizoona mmene alili minister akalamule anyamata a MCP kuti pitani ku GTP kwa manani mpite kwa ananthambwe mukalande malo, ndikuononga katundu wa anthu kumene kujako. This is a war, and even president anayenera kutenga action immediately kuachita temu anyamata awawa a MCP wangati simuachita temu. Malawi muno muchitika zinthu zoopsa, chifukwa sizoona kuti malo azikangobedwa, malo azikangotengedwa chisawawa. Andi akuyambisa kupanga chisawawa cha malo ndi ma ministers ya mu MCP akumachita kulanda malo even mu area 25 malo ana amasiye. Muli ndi mphamvu tuzambiri, komatu uziwani kuti anali kwa anzanu, analiso ndi mphamvu koopsa maboma ena apitamu. Koma sana pange behavior imene yakupanga ma ministers a MCP komanso achinyamata amene somano pakali pano ndi amphamvu kuposa ame, ndi amphamvu kuposa a polisi. Izizi mukuziyang'anira izi siku lina muzaziona ndipo muzakumbukira zimene ndikukuwuzanizi. Amalawi mukazisirira izizi ngati mmangomva nkhondo, muzayiona nkhondo ikubwera kuno ku Malawi. Ndanena Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, tiye Mabuka box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.